Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдабон студийы Хуриты Батрадз. Стыр митервортытӕм ӕнӕкӕсгӕ Транскавказы автомагистраль кусы ӕрвылбонон режимы, хъусын кӕны республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндагон службӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕ хъус дарынц фӕндаджы уавӕрмӕ, сыгъдӕг ӕй кӕнынц. Абон онг дӕр фӕндаг у сыгъдӕг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй митервортытӕ нӕ бахъыгдардтой республикӕйы районты фӕндӕгтыл змӕлынады хъуыддагыл дӕр. Иууыл тынгдӕр ног азы ӕрбалӕудмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ сын уагъд фӕцӕуынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, бакӕнынц сын ногазон лӕвӕрттӕ, фембӕлынц Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ. Ахӕм фембӕлд арӕзт ӕрцыд телеуынады дӕр. Бӕрӕгбонон мадзал тынг фӕцыд сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Ног азы алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы диссаджы хабӕрттӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхимидӕг фӕхъуыды кӕнынц, цӕмӕй сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ сыххӕст уой. Уыцы бонтӕм ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Уыдон уырны, ӕмӕ сӕм Митын Дада ӕмӕ Митын чызг кӕй ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сын сӕ лӕвӕрттӕ кӕй бакӕндзысты. Ногазон аргъау ӕрбахызт паддзахадон телеуынынады къӕсӕрыл дӕр. Артисттӕ, уыдон та уыдысты телеуынынады кусджытӕ сӕхӕдӕг, сарӕзтой рӕсугъд шоу. Сабитӕ стыр цинӕнкъарӕнтимӕ ӕрбамбырд сты наз бӕласы алыварс ӕмӕ кафыдысты. Иуылдӕр уыдысты хъӕлдзӕг ӕмӕ райгонд. Ногбонты цытӕн арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Мадзал райдыдта диссагӕй. Сценаримӕ гӕсгӕ хингӕнӕг ус адавта бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтар Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ феяимӕ фӕуӕлахиз сты къулбадӕг усыл. Ӕрбалӕугӕ скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ нымад у маймулийы азӕй. Уый тыххӕй уыд ахӕм хъаз, зӕгъгӕ, йӕ банан чи тагъддӕр ахӕрдзӕн. Сывӕллӕттӕ дӕр ысфӕраздӕронӕй ӕмпылдтой сӕ банантӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕ цин кодтой ӕмӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой, камерӕтӕй сӕ кӕй истой, ууыл дӕр. Азӕй-азмӕ телеуынынады ногазон назбӕласмӕ ӕрбацӕуынц фылдӕрӕй-фылдӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ уый дӕр у ӕхсызгон. Ам схъомыл журналисты сывӕллӕтты цалдӕр фӕлтӕр, кӕцытӕ сӕхӕдӕг дӕр систы журналисттӕ. Циндзинад дарддӕр кодта Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынӕй, уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕры уыдонӕн вӕййы ӕрмӕстдӕр афӕдз иу хатт. Вспоминает елочка, с грустью земли лес, полняких песенок, сказок и чудес. Елка новогодняя, не грусти ты зря, мы твои веселые, верные друзья. Сугробы по краям мелькают все быстрей, все, все громче бубенцы звенят, и нам все веселей. Митын Дада хӕрзбон кӕны сывӕллӕттӕн иннӕ азмӕ. Уыдон та ӕз фӕраздӕронӕй тындзынц адджын фынджы уӕлхъусмӕ. Спасибо всем организаторам за такой волшебный, чудесный праздник. Сегодня веселились и родители, и дети. Для моей принцессы это ее первое новогоднее мероприятие. Желаем, чтобы год был таким красочным и радостным. Сегодняшний праздник прошел на ура. Я сегодня была феей, и мне очень понравилось работать с детьми. Это была работа в удовольствии. Пришли дети всех наших работников, и мы отлично провели время. Бӕрӕгбон рауад цымыдисон, алчидӕр сӕ баззад райгондӕй ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ здӕхтысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Ног аз йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, кӕд ӕддейӕ бӕстӕ урс-урсид адардта, уӕд хӕдзӕртты та адӕм нымадӕр нысан кӕнынц ногазон бӕрӕгбон. Паддзахадон телеуынынады кусджыты сывӕллӕттӕн традицион ссис алы аз дӕр ногазон изӕр уадзын. Абон дӕр дзы хъуысы цины хъӕлӕба, кафынц, зарынц ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исынц ногазон лӕвӕрттӕ. Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъдабон. Мӕскуыйы ӕфсӕддонты централон спортивон клубы фӕстаг дыууӕ азы бирӕ хуссарирыстойнаг богалтӕ тренировкӕ кодтой. Ныр дӕр уӕм стыр уӕлахизтӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц цалдӕр цхинвайлаг лӕппуйы. Уыдонӕй сӕ иу Джиголаты Суслан. Ивгъуыд аз ӕнтыстджын цхинвайлаг богал Джиголаты Сусланӕн уый ӕвзӕнгты хсӕн ссис Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист призер ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Шевали Нусоевы рухс номыл дунеон турниры. Сослан тренировкӕ кӕны Мӕскуыйы ӕфсӕддоны централон спортивон клубы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Мӕргъиты Анатолийы къухдариуӕгады бын. Ногазон бӕрӕгбонты Джиголаты Сослан ӕрцыд йӕ райгуырӕн горӕт Цхинвалмӕ. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ афарстам, ацӕргӕ азӕй куыд райгондӕй баззад, уый тыххӕй. Уый размӕ травмӕ уыди, бирӕ рохтон рӕстӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мын дзӕбӕх рацыди. Ваше фӕстаг турниртӕ уый фылдӕр турнир куы рацыди фылдӕр, поэтому чем фылдӕр турниртӕ сӕ уый астӕхдӕр. Шевале Нусоевы номыл дунеон турниры Джиголаты Сослан рамбылдта бирӕ тыхджын богалты, уыдоны хсӕн дунейы чемпион Бекхан Гогериевы. Но соревнования никуы хастам, немӕ тренировкӕты хӕсдзыстӕм, фӕлӕ соревнования фембӕлӕм афтӕ никуы. Тренировкӕты куыд? Афтӕ. Нӕ, афтӕ ма рамбылдта тренировкӕты, фӕлӕ афтӕ хӕсдзыстӕм уӕддӕр кӕрӕдзимӕ нӕ кӕнӕм афтӕ. Соревнования дӕр ӕндӕр вӕййы, ӕндӕр настрой, ӕндӕр дӕр тыхтимӕ ирохизы соревнования уый тыххӕй. Джиголаты Сослан ерысты фылдӕр хатт хӕцыд арӕхстгӕ, фӕлӕ фӕстаг ерысты уый фыццаг минутыл байдыдта атакӕйы цӕуын ӕмӕ равдыста рӕсугъд хъӕбысӕйхӕст. Тренер ма дӕр мӕнӕ настрой тыххӕй журма настрой тынг бирӕ зависит кӕны. Ӕндӕр бон ма рахизай ма нахӕсхатгӕ фӕлӕ ма фӕстаг матч дӕр саразай ма втором ма бон ма рахизай ма сразу фыццаг секунд райдай кусы ма фылдӕр настрой зависит кӕны. Ацы аз цхинвайлаг богал Хадрайсан бирӕ тыхджын ерысты. Мӕнӕ январы кӕроны уыдзӕни международный турнир Ивана Рыгина. Уырдыгӕй сӕттӕ кӕнынц Европӕмӕ ӕмӕ уырдӕм сӕттӕ кӕнын. Стӕй уый фӕстӕ та уыдзӕни уже уый дӕр Минскы международный турнир Александр Медведев. Ма стӕй Россия. Основной Россия дӕр уырдӕм сӕттӕ кӕндзыстӕм, уырдӕм фылдӕр уырдӕм сӕттӕ кӕндзыстӕм. Джиголаты Сослан дарддӕр дӕр хъавы 65 килограмм уӕзы категорийы хӕцын, уый та у олимпион уӕз. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.